Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv norm building naaiv se Janx-Bieqc Mienh nyei ตลาด yiem Milwaukee, Wisconsin. Naaiv norm ตลาด se heuc Ji Seng nor. Ji Seng naaic porv mengh daaih gorngv se biaa nyungc last name nor, biaa nyungc clans. Hnangv nor nor mbuo bieqc mingh mangc gaax naaiv norm Janx-Bieqc Mienh nyei ตลาด hnangv nor oc. Hnangv nor maaic Janx-Bieqc Mienh nyei lui-houx. Zanc naaiv mbuo dangc daaih hnangv wuov Janx-Taiv deic-bung, Janx-Lauv deic-bung nor, bieqc mingh aqv maaih camv nyungc nyei. Ih zanc mv nyungc mbuo mangc liuz naaiv ninh mbuo nyei loz norm building. Thank you. Ih zanc jangx meih mangc naaic ninh mbuo nyei original building wuov. Ih zanc mbuo mingh mangc gaax ninh mbuo dangc siang bung naaiv. Mangc gaax hnangv nor oc. Orv, naaiv siang bung naaiv ninh mbuo guon mi'aqv. Ninh mbuo guon mi'aqv, mv nqoi. Ninh mbuo caux zorc jienv nyei nor, mv duqv mangc aqv. Mv baac mbuo duqv buatc ninh mbuo nyei Janx-Bieqc Mienh laanh hnangv nor mi'aqv, yiem naaiv Milwaukee, Wisconsin.